Kesimuan né, cuy. Senggol tuh. Benyah, Resbo, benyah, Resbo. Orin latihan sing teka, kéné. Oh, tawak. Kesiman né, coy. Senggol dong. Cek, cek. Dia jeno, dia jeno epek, Pak. Don, don, ini. Kadén undang liak ini. Nih, don, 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 cek. Hah. Demen ati. Akhirné, aduh. Nyidang nutup jalané dini akhirné. Jaga mungkin jok sakti né pidan sing dien nyidang nutup jalané né. Jani akhirné 60 tiban mara nyidang nutup jalané. Tepuk tangan muni kamu saja. 60 tiban mara nyidang ngabén. Padahal kesiman né lho, kesiman. Pusat kota Denpasar. Aduh, akhirné napi ngranang né pemimpin ngranang. Yén sing pemimpin tulus ikhlas ngatur ngayah sing mungkin ngatur karya gedé kéné. Macem-macem. Heh, tiang sing orang ngigel, tiang buat duang tiban tengah, bepules di jumah sing teng ngigel, tumben jani ngigel né. Né kancut tiang wék kadén bu kadén lais né udah rumah bikul né. Duang tiban tengah pragina pules. Oh. Jani tumben né aget. Jero Mangku Wisnu nelpon tuni, tuni nelpon. Ya jebong ada orang ayah né kang kéné ada orang ngabén masal di Kesiman. Ngéh, cak langsung mengéh to. Tiang sing mikir sesari. Seken ketut bangun tiang lah pemimpin kéné dini Kesiman yang tiang teng lah peneso ketut tiang seumur hidup tiang peneso. Sing pocol itu ada punya pemimpin kadi menika, makanya tiang cak langsung cak ngéh tiang sing mikir sesari. Ajab kan panitia mikir. Nah, dan artinya pang polih tiang polih niki ngatur ngayah, moyatnya polih, itu dané polih. Pancuk mau ngabén sing pesu pipis, coba pikir tuh, dijo atuh nok. Tiang jumah ngabén di désa, tiang ngabén 60 juta lah habis. Dini sing mayah nang kéting. Coba amat tenang-tenang calon Betara Hyang Guru kali itu nih. Man bus gratis, ces. Gratis bus ini lewat jalan tol bini. Sing ngensiut ini, sing ngensiut itu, makanya dodane sareng sami mangkin niki neng ayah mangkin niki cek tenang kan. Ané ka upakara, ané ka upacara jak pasti ampun malinggih di rong telu kaya niki. Pasti, yang saya percaya cek mereka dados. Pasti harus mati, malu masih milu gitu. Aduh, Demen atin tiang malih pisan niki suksema, pamekas ring prajuru, jero bendésa, anggon juru sareng sami, sampun ngicén ngatur galah, ngayah-ngayah niki, tuh Déwa Ratu demen atin tiang demen. Tapi malih, kalau kadini sebet ati. Cék ada cara ngabén. Karena kerja kasar pun nepung nak ngabén tiang trauma, Bu, tiang trauma, Pak, seken. Tapi makawin kénten tiang ada masalah, udah tiang ngabén jumah. Ulian tiang ngabén tiang 4 bulan, buin jak panak tiang jumah. Udah panak bangsat tuh. Sang ketat. Kéngkén sih kéto, Pak, ampura tiang curhat gini niki masalah panak tiang 4 bulan ini beliwat tiang kal ngabén masih jumah. Nanang tiang bangka polon. Nah, masih mau mati tuh sanget, cang. Sing jadi ingeh. Bin 5 dina hari H kal ngabén nih, jeg teka bepanak tiang uling masuk nyebak bungut. Wah! Ngeling teka uling masuk. Banjar podampiang, wong ida dané matulung prajuru rauh panak ngeling teka amat lek ati. Pang sing lek ati ida dané krama banjar makejang kajemak panak danan, apa kamen daja kategak takon panak. Yan kagita, wayanang panak tiang. Dadi jeg ngeling cai teka uling masuk, apa ka pangelingin kagita. Nelip matanya masuk. Wah, pokoknya mulai bin mani cai sing masuk, cai suud masuk. Lagi suud masuk. Pok kelas 3 SMA nih. Bin 2 bulan nih ketamat lagi suud masuk. Bin, kalau halus-halus nanti anak ngerti, panak truna cara jani sing dadi bang munyi keras. Eh, Yan, dadi suud masuk nak kéngkén kalau kita. Lek ati cang masuk, Pak. Onya jadi dibaca masuk pengabo motor baru. Ada ngabo Vario, ada ngabo Scoopy, ada ngabo KLX, ada ngabo Nmax. Cang gén jadi nu masuk ngabo Astrea 800. Jadi itu wayan gén ke kita. Pak, pokoknya mulai bin mani semang yang sing dia bapak cang Vespa ané baru cang sing nyak masuk Vespa. Tiang kal ngabén panak lagi Vespa menék botai ko Polo lagu. Piang, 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 berpikir otaknya. Ngabén payu apa beli motor? Oh ya, ada ngamang ngabén gratis gini, gini. Né ban masalahné mayah. Gedeg basang kajemak panaké ka tengah ke kamar ka zet oros tas. Di tengah kamar ka bat-bat tas. Eh, Yan, gitu, gitu. Eh, cai lagi suud masuk. Ulian bapak sing ngidang meliang ci Vespa gitu. Eh, Yan. Lek atin bapak yang kati ci suud masuk nah. Ulian bapak sing ngidang meliang ci Vespa. Lek atin bapak. Pupin bapak ngelah panak cai gitu ukut. Né penunas di Prajapati. Yan, ini nah. Pokoknya bin mani semengan cak masuk ci. Ngabo Vespa ané baru. Dan lu bapak jadi ngelapis ini 60 juta. Penyilih di LPD. Kéwala rencananya pes 60 juta né kan anggon bapak meli wadah. Anggon ngabéna pekak ci né. Buung bapak meli wadah, sing payu meli wadah, Vespa meli. Kéto nying sayang bapak mau pianak tekén cai. Sing payu meli wadah, Vespa meli. Walau kéné, bin 5 dina nyi bapak kal ngabéna pekak ci né. Ci nyi nganén bangkét pekak ci ka semua ben Vespa. Pang taén ada nang ngabén ini sing nganggo badé, sing nganggo wadah, Vespa nganén bangkét. Pasang ketat. Kok menjadi Nak alit-alit kadi mangkin nak nawang sing unduk, jak kalau bisa nagih gitu. Kalau ada yang meledak di keneh nunas gitu, ada Ratu Pranda, Ratu Pranda dados puniki panak tiang gitu. Menika Ratu Pranda ya, Yan. Jelék bikas pianak nak sing sepenuhnya sing nyén pelih pianak. Pertemuan cai ngajak kurenan cai masih sangat ngeranang gitu. Makanya mangkin titiang niki ring Kesiman matur anom-anom runu-runu sareng sami. Yang kal ngrereh calon rabi ngalih tunangan tiolas do ngawak, ampun ngawak pasti cara tiang. Ulah man, buangnya bes keliwat. Minimal pelajarilah sifat calon istri Anda sebelum dia jadi istri. Pelajin sifat naluh tu linu bajang, kal kéngkén sifat ni kayangnya subut dua. Melena niku, Bu. Biasa tu cara jani mana bajang-bajang arah. Cara jani kan biasa né bajang, anu nganggur rumah né muani, né lo, di rumah né muani. Bukan cuma né muani, cék pemalu. Bapakné galak apa sing? Méméné cerewet apa sing? Bu? Yang becocok payu, yang mensing batal. Survei malu. Pelajari sifat seorang wanita. Kéngkén cara mempelajari, jangan dilihat dari wajah saja. Apalagi body seksi barang. Belum jaminan itu. Tiang mangkin cak ngaturin caranya mempelajari sifat seorang wanita, kéngkén sifat yén bajang. Kél kéngkén sifatné kayang suba tua. Alih uli di warnan BH-né. Ada nelé tali sing uning apa né? Nah, pirang mangkin tiang matur mangkin. Warna BH sangat menentukan sifat seorang wanita. Yén ten percaya mangkin contoh turun tiang. Bénten aja udah luh bajang demen nganggon BH mawarna barak. Bénten kayang suba ngantén ngelas omah sifatnya pasti pemarah, pasti. Tapi mawinan tiang bani ngorang cek pasti, karena suba mabukti, Bu. Kurenan tiang jumah. Kurenan tiang jumah, Bu, seken pidan dugas nu bajang 16 ngelah BH. Bukan 16 barak warnané. Sangkal jani yang tiang kurenan ngelah panak marbesik, cek pragat mamedih dogén. Yén ngorang panakné kadén punya halus menyini yan. Barang mémé nyampat, sing nyak kéto yo. Yan, yan nemuné lulu, barang mémé nyampat, yan nengé matan ci. Nelik matan. Nika yén luh bajang demen nganggon BH mawarna barak. Mangkin itu nak luh bajang demen nganggon BH mawarna kuning. Bénten kayang suba ngantén ngelas omah sifatné pasti pencemburu. Cek cenitra kan pasti kéné besik né. Yén né katangan somah, katangan kurenan né raga muani-muani né, kena melali nang pesu, konden liwat, uli angkul-angkul, betelpon. Beli jebok. Kal kija, milu. Cek pisak jelas. Nika luh bajang demen nganggon BH mawarna kuning. Mangkin itu nak luh bajang demen nganggon BH mawarna selem. Né diolas tejuanga, diolas. Yén ada nak luh bajang demen nganggon BH mawarna selem, né mau ciri jelema komel. Mun kanti selem warnan BH-né berarti kan sing kén munggah BH-né to. Dan, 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 dan. Saya ulu-ulu nyanan tipuk sana dan ininya. Saya ulu, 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 ulu. Nah, mangkin niki, oh, sukan niki, oh, pasti. Bénten aja dong, luh bajang demen nganggon BH mawarna putih. Nah, niki hati-hati niki. Niki paling berbahaya niki. Yén ada nak luh bajang demen nganggon BH mawarna putih, bénten kayang suba ngantén ngelas omah sifatné pasti kedewan-dewan. Jeg ngurus sang Betara, besik uli semeng kanti ka peteng. Semeng naning canang, tengahing naning daksina, peteng matirta yatra, tengah lemeng ngeliak. Yén ada nak mula luh kéné biasané cita-citané wah dadua kan. Dadi balian, sing dadi balian, dadi mangku. Hobi ini mana besik kerauhan. Makanya mangkin tiang matur ida dané sareng sami truna-truna anom-anom, yén kal ngelah calon rabi ngalih tunang kal anggon somah. Bénten pengkayang buang anggon somah sifatné pang sing pencemburu, pang sing pemarah, pang sing kedewan-dewan. Alih tunangan ané sing demen ma-BH. Ada nih, Bos. Saja nalit-alit orang-orang sing BH. Wah! Ucap jorok apa nih? Dan nang itu maksudnya sing ma-BH niku artinya sing melalung. Maksudnya sing ma-BH niku artinya keterbukaan. Karena suatu hubungan rumah tangga perlu keterbukaan. Padahal ke cara udah apa ya katanya karya kadi mangkin karya agung niki harus terbuka sareng sami. Harus terbuka, makanya mangkin niki panitia terbuka sareng masyarakat, masyarakat terbuka sareng panitia, panitia dan prajuru harus terbuka. Né luh terbuka ajak né muani. Gitu masih né muani harus terbuka ke né luh. Yén bojak onyang terbuka kan énggal pagat gaé kéngkén. Sing cara nyaman, yang nyaman dia cilik lip. Cak ngudi aja aja, cak ngodorin dogén, cak inan males sih lemu ini. Angkal cak kalau kita bojak dorong ayah, cak kita bisa kialin nas deh. Aduh, pada cak tiang oto, iyo cak lurus ini, Lek. Ayo. Nah, ada abang, ada abang iban cai nih. Beruk, beruk nyampleng. Sidang beleng. Nang kolokan singkal gading teras cicing kruang-krueng baluan lilih gobleng cino kobeng angkuk-angkuk. Ayo, ayo. liu. Makinyukan di bungut nyantung, bungut nyantung buka. Yé. Melaib ka tebon nepukin dedari makoncéng. Ah, sing mana nyumun dedari makoncéng ketarang. Daripada sing makoncéng. Nggih, matur kusuma, Mas. Ada. Adi kusuma. Terima kasih, Pak Tabuan-Tabuan. Apa? Matur suksma, jero penabuh, Pak Tabuan. Maturan kesema. Ada. Saya cuma maturan kesema. Suksma. Masuk sema. Suksma. Bang, Bang. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Kaping ajengan, macam. Kaping ajeng. Pertama-tama kuwi bahasa Bali apa ya, nggih? Kaping ajeng. Nggih, nggih. Nyomanin. Iya. Nyumunin. Ngunyungin. Nyumunin. Bongol. Ci bongol. Bang, bong. Ulungan. Apa? Ulangi. Ngelangi. Ulangi. Oke, oke. Nggih, kaping ajeng matur suksma sampun wénten picong galah tiang aturan ayah mriki ring ajeng Ida dané sinareng sami ring pesinan. Apa? Kesimané, coy. Kesiman, coy. Ah. Kesiman, betul ke milu. Siman montogen. Ampura, tiang unggul-unggul, ibu-ibu sami pejelebek-bek nila. Iya. Ya, ngono pejelebek-bek ya. Apane jelek? Ah. Wah, ibu-ibu ini pedampiak. Ci pejelebek-bek. Pedampiak, bapak-bapak ne mila celapan-celapan. Wah! Ci buang, ci. Ci bungut, ci buang. Bapak-bapak ne glindang-glindeng. Glindang-glindeng, glindang-glendong, wendong. Ampura ya nggih, tiang mriki mejujuk. Ci meju orang ci manut to. Karo teka di meju kita megelekan. Mejujuk. Oh, stres aku mau nyanyi nih. Sugriwa nggih. Wah! Sugra. Su. As usu. Susun ngene. As usu. As usu. Agreg-greg. Agreg-greg. Sugriwa. Sumbali. Sugriwa Sumbali itu adane cerita Ramanaya. Ah. Marga Rana. Jem Rana. Ada. Ramayana. Rama ya menyama. Oh. Ramayana. Tapi sang Rama kan ngelah nyama. Gitu. Rama, Laksmana, Sinta, Landep, Bukit. Uku tuh, coy. Hah? Uku. Uku ki cocoy. Ada. Uku. Uku. Tiang pura, ya tiang, ya tiang, ya nyanan, ya sakit iwang tiang matur, Mbah Sembali, pang gondong 27 ya. Belajar Mbah Sembali. Tiang niki nak ceritane nak Jawa, tapi astungkara. Belumnya, astungkara. Astungkara, tiang sampun dados nak Bali, tiang ngelah kuren nak Bali. Oh, nak Bali kuren, Ci? Ratu Betara demen ya tiang milu dados nak Bali, bangga sebagai orang Bali. Nak Bali terkenal di seluruh dunia, jemet makarya. Tepuk tangan buat nak Bali. Cara kuren tiang pun ten ajuman ya, ten ajuman ya kurenan kedidi ajem ten ya kenten ya tiang nak. Seken-seken ngorang men benah kuren tiang nak jemet makarya. Rajin kuren nih. Tuni jam 3 das lemah bebangun. Langsung magaé. Ayo ngencah kan pulas. Nak kiap matane lo. Masa jam 3 das lemah kok magaé nyanan kaden nguruk ngeleak aja. Bisa kok tain sampi bungut nengenan ya ora terus seneng pasang. Terus seneng bersajuta nih. Nah, rajin terus itu kita jam 3 langsung mau magaé gitu nah. Tapi kan lanjut. Oh, lanjut megaé. Jam 6 semeng megaé, kurenan tiang siang megaé, kurenan tiang soré megaé, kadang-kadang tengah malam bangun ya nagih megaé. Wah, apa itu? Nak lembur. Jak yén. Ajak cang. Semere gendut. Wah, iki karo buang iki. Kénten ya kanggian, nak kerja sama suami istri kan wantah yon menika ya daripada nak lén nyanan ajak. Oh. Kalau yén ada nyak sing nolak, Mas. Yé. Sing dadi dadi gitu. Kena Raja Pala ci lamun kene. Karma Pala ci Raja Pala. Oh, Karma Pala ya nggih ajaran kita sebagai umat Hindu yang baik nika. Sampunang margiang né lengkong-lengkong, né leser-leser. Né lengkong kan sing ngidang orang apa ya. Né leser-leser lurus kénten maksudnya nggih. Lurus, serius, dan fokus terhadap yadnya yang kita selenggarakan bersama. Luar biasa niki adalah cikal bakal kita kembali menyatukan diri, kembali bersatu semua kita saudara. Yang penting nih aku sing menghilangkan adat tradisi né ada di Bali. Nah, né ada. Kaya manten ring sajeroning pangabénan manten, taler sajeroning karya ring wénten ring kayangan cara tugas niki. Oh. Tiang wénten odalan di Pura Delem. Oh. Di Pura Delem nih. Pura apa ya ada? Pura Dalem, Pura Delem. Pura Dalem sajan. Oh. Sing misi sajan Pura Dalem untuk kan. Lha men sing sajan kan bisa Pura Busa kan gitu, Bu. Pura Dalem sajan gitu, Pura sajan di Pura Dalem gitu. Ci ya gitu sih, mesti di Pura Dalem sajan. Yang nak wau belajar bahasa Bali, kénten wau kudang bulan ya nika kira-kira. Ada 2 bulan. Kira-kira 40 tahun ya kénten ya. Oh. Seumur hidup gitu. Pengalaman tiang di Bali nak kénten mila-mila, kénten yang malih bos nika matur tiangé. Tugas niki tiang ngayah Pura Dalem satu keluarga, Pura Dalem satu keluarga, panak, kuren. Pokoknya ya. Bulan 7 dina karya agung ngentekan nyalinggih. Ngentek linggih. Ngentek linggih Ida Sang Hyang Widi Widiana. Widi Widi Wasa. Ida Sang Hyang Widi Wasa. Tuhan Yang Maha Esa ampura ya tiang banyak lucu gitu. Wah, terus ada yang lucu tuh. Sing dadi nak Ida Betara, pang madak sueca rahayu selamat kita semua sehat. Nami wastan panyilang ngalih gaé, swadarmaning dados manusa, ya. Tuh, ci bener. Api uling ci uling Jawa ngalih gaé, pangupa jiwa hidup di Bali harus milu ngajegang seni budaya yang ada di Bali. Bahkan ya tiang ya lebih rajin daripada krama-krama tiosan ya. Rajin, ci. Sambil melajah ya soalnya. Adi cuma orang yang banci rajin di. Lho, dane jero mangku kene, Pak De cilik, lamun kal ngatur ayah, sing perlu mapamit uling di pura 1 bulan 7 dina ajak keluarga dini gitu wan. Bulan 7 dina ajak keluarga di pura. Seken. Sing pamit. Sing pamit. Adi sing pangiritan hidupe. Iki gitu. Bos sing pamit kan di pura nunas terus. Ajak keluarga cuma. Eh, itu ci numpang hidup adane ke pura terus sing yo ngayah. Cuma jangan kanti karatan komporne sing nyakan-nyakan polone kurang jangan. Maya ngajak onya di pura panak ci ngayah udiang. Iya, mah genep-genep canggen ngae klatkat, ngae penjor, ngae sengkui, ngae cedok, ngae taring. Cang mula terkenal mula jelema ngae-ngae, cang. Iya. Ngae-ngae. Ngae klatkat, ngae penjor, ngae sengkui kan ngae-ngae tuh. Sing, itu madan tukang gaé itu yang di pura pengayah ada itu. Pengayah. Oh, jelema ngae-ngae. Panak cange nak ngigel. Bisa ngigel. Mekeber igel panak cange. Mesti selesai man juara. Sing ten milu lomba. Mekeber iki maksudnya? Yo ngigel manuk rawa kan mula misi mekeber. Ceng, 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 ceng. Ah, bading. Kene cong ke muka cikori apa, Ci? Lu pas ada lipi di muka ngajeng. Nyanan cotot lipi apa manuk rawa? Ada manuk rawa tangar saja nih, nih. Nek enten nak seni budaya Bali niku harus tetep ajegan, napi mawinan yo kita daerah pariwisata, ujung tombak perekonomian di Bali kan pariwisata. Pariwisata. Kalau seni, adat, agama sampun ajeg lah niku lah modal utama kita. Ini ngeten ya. Nah, ning ae aku terkenal, ning ae aku rukun, ning pidato ke kuat bumi Bali apa adat, seni dan budaya. Ini nang hilang betul. Makane sering-sering ngupah bondres, dan sering-sering ngupah bali-balian. Napi aja bentuknya yang idang bin dadong rero dalih bin tiang dan Tetep to masih groundnya besik, masih. To, nggih? Pang kok. Iya. Men dari cing ayah, anak cing ayah ngigel. Ngigel, Pak, ngigel manuk rawa. Panakane muani ngayah ngigel gawa apa ya tombak kuwi. Oh, baris Wirayuda ada. pirang juga. Tong ning, nyapakan, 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 ni, no, ni, no, ni, no, ni, no, ni, no, ni, no. Apa né? Ada cara ambulan, Di? Tuh, Bos. Itu ada baris kapan ambulan? Nak pas pura di sisin margi agung kan. Oh, itu? Wong sedang ngigel ada ambulan Covid lewat, no, ni, no, ni, no. Terus sing jaga ambulan Wira Yuda tuh. Ambulan apa ada ambulan lewat itu ngaé-ngaé gitu. Tapi ané paling menarik tuh tari pergaulan. Apa tuh? Tari kijang. Oh, tari kijang sing, nek alit istri-istri biasanya ngigel tuh nih, nganggo helm mesti tanduk tuh. Nyenyong, nyeng. Tari Bali kok gitu, nganggo helm. Tuh, oh, tari kijang dah tuh. Tapi jumah cangé kok lian ya tari kijang nén tuh. Lian. Tari kijang kan, tari kijang nén lolo aja daso, muani-muani aja daso, bolansia lansia konyang. Tapi semangat ngatur ayah. Hah? Tari kijang. Tari kijang. Kijang jangi jangger, kijang jangi jangger. Itu tari kijang jangi jangger. Tuh jangir, ada jangir. Si kijang, bungut dia. Jangir ada tuh. Tapi gendingané kok kijang-kijang? Iya, gendingané malah kijang jangi jangir. Igelé madan jangir. Gending jangir. Oh, Raci sih ngerti ya? Wah, di Bali cek onyang bisa jangir. Terus 17 Agustus, ben ngayah lingsir-lingsir paiketan lansia. Oh. Kijang jangi jangger, aras kijang jangi jangger, seriang entut rara roti, sebilang entut pesu tai. Si udah jangir tapi si pesu tai lagi. Jangir lansia nak mbok sungkan-sungkan, mbok gelem-geleman konyang tuh. Oh, itu? Konyang mengkiri hari raya jukut nangko misi balung terus, ametin ganti 2 minggu terus tuh. Lah iya neben timbuhin bensin nangko ben buah kacang. Mising pokoknya. Rep, kan marokel kan menyet kan sakit kok pesu kan. Ki mula jorok nih. Si bungut si jangan ngelantur. Lo jangir pas meripit ada nih tuh. Dulan nu masih jadi ya kita tuh. Tapi lamun di pura kan Rejang Dewa, Rejang Sari, Rejang Renteng, Biu, yo, kecak nih, aduh. Yo, cak, e, cak, e, cak, e, de, do, de, do, pa, de, do, piong, to, piak, piak, o, piak, o, piak, do, piak, piak, o, piak, o, piak. Sarade kincing, kong, piak, pong, jepuk, nyumpling, yet, ne, bolong. Si pas kreatif, kecak, cing, yang kecak bolong, cing, gendengan. Daripada empat, ben operasi, yo, nyata. Nah, ada kan kecak, tuh, jangir, tuh, lah, lingsir, tuh, duit, tuh, petawang gitu. Jani? Jani? Ini carane pang lengkap ayah-ayahne. Hah? Lengkap jani. Yen boluwung jani kayang nyekah kan ben alih, ha. Yen sing alih, ha? Cek mai, ke. Ini? Cek mapaya. Ngigel. Ngigel. Betul? Nyanan tepuk oken jero bendesa kan. Lho, ada pergi nonyen ngalih tuh. Nang nyen kaden yang penting ulahan dana menu tuh. Jadi itu ci apa kelangon ci itu namanya nih? Ngayah sendratari. Oh, sendratari wajah dua kan? Ah, muruk alu jak dua banyak luwung nyanan. Wajah kalau jak. Oke. Sendratari apa coba judulnya? Nah, judulnya nih, Bet. Ane biasa-biasa lumrah. Oh. Arjuna Wiwaha. Oh, nah, cocok, cocok. Arjuna Wiwaha. Ceritane Komang Arjuna. Ah. Paling ngeken yo. Sang, ini paling ngeken tadi. Nah, ngeken. Sang Arjuna, Ci. Sang Arjuna metapa di Gunung Indrakila goda sama celeng. Ah. Celenge gaus, gaus, gaus. Sang Arjuna metangi ambet panah. Treng, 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 jumpak. Mati celenge. Oke. Tuh, Gen. Oke. Jangan dia apa? Nah, terserah, Ci. Oke. Dadi apa kan, Ci, dadi? Siap. Cang milih. Cang Arjuna. Ci, tinggal pilih kan celeng apa gunung. Kok nengeng makan, Ci? Cang amis, Ci. Oh, cang amis, cang kok bisa ngamis si bancang itu. Saja cocok bumi, cang turun aja ini ke siman, cang dadi celeng, coba. Kalau dadi celeng tuh bukan ini menjeruk. Gaus, gaus, gaus. Panah. Di. Kan patung, duren-durennya patung. Sing, pokoknya pemancang ini cara ci pemancang peran aning luwung, peman ngigel, peman megening. Jeneng jelek kok sing nyak dadi celeng. Ulang-ulang. Nah, kene carane Arjuna pang metapa celeng pang lunggih gunung. Raga ceritane swarga loka. Ora swarga nih. Swarga loka. Jangan dia, Bu. Ci Sang Hyang Indro. Ah, Sang Hyang Indro. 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 Timpalne Dono Kasino. Wah. Itu pelawak DKI mau mati tuh. Sang Hyang Indro. Cang dedari. Satuane nggih. Satuane dedari nangkil. Oh. Sang Hyang Indro medil. Ah. Medal. Utus dedari godain tapanya si Arjuna. Untuk kan? Oke? Ngerti, Cak? Gamelane. Oh, iya, gamel. Pas. Kari wijil sira Sang Hyang Indra marwanta niku nang sabuk. Sakasana kamijil Sang Hyang Indra. Op, op, op. Eh, Buk. Kene. Masa ada Sang Hyang Indra cara dongkang selep-selep gitu. Lho, Sang Hyang Indra kayak gitu. Sang Hyang Indra gagah, perkasa, wibawa, bagus. Ah. Kari wijil sira Sang Hyang Indra. Oh. Siapa nih? Dedari. Dedari cara layang-layang gitu. Dedari mara mabulu jaum. Duh, watekin widyadari prasama puinganika. Titiang Ratu Betara. Adah, iki Betara ni. Betara. Betara. Aduh, kijem song jejang enak. Semeng I Déwa suba tangkil tekening bapa. Nggih. Men, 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 nyén adan I Déwa nini? Tiang Elvi Sukaesih. Ya. Dija ada dari badan Elvi Sukaesih. Dari misi seseh ngono kuwi. Ken Sulasih. Ken Sulasih. Nggih, Ken Sulasih. Ken Sulasih adan I Déwa ni. Nggih. Aduh, jegég I Déwa ni. Nak mula. Acung. Bangpo. Eh, jangan mali. Jangan buka mulut. Pasti impit-impit ibu tukang. Eh, Sang Hyang Indra sing dadi pedih nu sing. Eh, wong waktu dari milu malih sangkil. Nyén dadi boy. Dedarine ajak budal. Dedari jak liu di swarga nih, Ci. Berarti serep. Cak. Au. Serep. Serep tuh melu bae. Oke. Tiang Supra apa? Hah? Supra apa? Kan Mio apa jenenge? Supra apa? Suprabo kata nak Supra ya apa? Andet-andet ya. Suprabo adane dewane. Nggih. Aduh, jegég masih ki dewane. Nak mula. Oh. Eh, dewane masih adane dewane nih. Lho, kok ngeliun-ngeliun aja? Pada aja munyi gin ci serep gin. Aduh. Tiang Nilo Tamo. Nilo Tamo adane dewane. Nggih, jegég. Jegég dewane. Bang, bang. Ai. Ai. Ada dua kali cenik tuh tangkil nih. Yang tunjung biru. Tunjung biru adane dewane. Jegég. Jegég dewane. Bang, bang. Nah, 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 cenik. Ken Sulasih gini, Wak. Aduh. Ken. Ken Sulasih aja nih. Wis aja. Tiang Ratu. Nah, jeneng Ken Sulasih. Nggih. Mapan bapa mireng Ida Sang Arjuna nangun tapa yoga semadi di swarga loka. Nggih. Ngae kepus swargane. Nggih. Jadi bapa ngutus Ida ngutus tapan Ida Sang Arjuna. Men kene Dewa. Nggih, yen menika ya tiang ya ngiring ya nggih. Ngiring Dewa. Panggondong. Begitu suku penyambutnya Dewa ngiring men Suprabo kengken bareng. Tiang ngiring. Ngiring masih Dewa. Nggih. Karena men tamu kengken milu. Tiang ngiring. Nah, begitu masih men tunjung biru. Tiang ngiring. Ngiring masih Dewa. Nah, jeneng tunjung biru Dewa. Hah? Tunjung biru no. Konden? Konden. Tai belek amat. Nggih. Nah, jeneng tunjung biru Dewa. Nggih. Mapane Dewa nyen dari paling cenik itu nyen jojok Dewa ajak mok Dewa ne nah. Nggih. Pang sing makutang Dewa di Mercapada. Ten dados tiang makutang. Sing dadi Dewa makutang. Dong sing lali nyonyon tiangnya. Maksudnya? Sing makutang. Iya. Ke BH ada dalam makutang maksudnya. Ketinggalan di Mercapada. Nggih. Nah, jeneng Ken Sulasih. Aduh. Ya. Mapan makejang nyen adin Dewane kal bareng kemong ke Mercapada. Mungkin dumun. Tapi nebak entut dari ini. Mapan makejang nyen adin Dewane kal bareng nuntut kemong ke Mercapada, Dewa nyi mimpin adin Dewane makejang. Yang mimpin adik-adik yang. Nah. Nggih, nggih. Kita masih Suprabo. Ya. Barengan yén mbok i déwa nyén ngurus sing adén-adén i déwa né, mbok i déwa né kan Sulasih nak sing kita né ngurus demikian. Ya, nggih. Nah, yang itu I Suprabo. Cening nyén ngurus I Tilotama. Nggih. Itu ini kan Sulasih. Ya. Kadén bok ke swargan Yudistira. Kadén asu medal ya. Kadén nglampang ya Yudistira ke swargan kadén. Cening Suprabo. Nggih. Pén jadi adéné Déwa nemu kerjaannya. Oke. Ah, itu masih kan Sulasih. Nggih. Dan lén-lén i Déwa. Nggih. Langsung ini Déwa mimpin adéné Déwa nemu kerjaan. Nggih. Déwa tanggung jawab. Nggih. Ajak I Suprabo, I Suprabo mimpin adéné Déwa né, kéngkén jo udah bikin Sulasih. Itu jadi Déwa Suprabo sing jadi lawan. Lawan mbok Déwa né kén Sulasih, Sulasih sing jadi utang adén mbok I Suprabo nak. Ari wau sama kan. Aduh. Sang Hyang Narada prapta. Nyén teka. Sang Hyang Narada. Bang Bong. Yé. Tadi kita ke Pak Supo di. Nyén orang dadi kéto cang bok kenjel. Eh, banyak dua kan masa Betara nyerep, ci nyerep belum. Lu tadi kan beperai. Aduh. Kok liu nyemak gaé ya? Ari Wijil, Sang Hyang Narada. Eh, dija Sang Hyang Narada cara désa rai ke sisi gitu. Sang Hyang Narada tuh nyén. Ada Sang Hyang Narada tuh Bhagawanta di swarga loka, ida nak bos lingsir. Aduh. Lingsir? Ah. Kéngkén carané? Kéné ora usah modelé. Aduh, cening, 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 cening. Bang cara nak lingsir? Apa cara nak tua? Kéngkén cara ngaé munyi kéto ya? Oh, carané. Halo, nawang sila kebus. Mara lebeng? Nah, tuh, Bu. Cara nar sila kebus. Kebus. Nah, yang kebus itu, kebus. Aduh, aduh, kebus, aduh, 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 aduh. Coba. Waduh. Hop. Waduh. Déwa. Angkat yang kenapa? Kebus. Apa, wé? Selo. Iya. Saya misi selo. Ini kalau misi selo, gedebek pasang aja. Cara nar sila kebus, cara. Selo ni sing mah? Sing misi. Ada, ada cang sing misi selo. Cara nar sila kebus, cara. Aduh, Déwa. Oh, kan ada apa? Sing misi selo. Wari wau, Hyang Narada prapta marwanda di jiwa. Kadiang paran, Hyang Indra enak warahaken. Aduh, Sang Hyang Narada. Mapan Sang Arjuna nangun tapa yoga semadi ngaé kebus swargané. Aduh. Tiang sampun ngutus wataken widyadari ngoda tapan Ida Sang Arjuna. Man Iratu sampun napi? Wah, yang semangko enak. Ah! Ciro lek-lek kira mangki. Yén samangkana. Nungkak. Nungkak ci sama. Yan samangkono. Nah, sedinut sira Hyang Narada. Oh, sedinut singgih Ratu. Yogya. Oh. Nah, cening kén Sulasih. Cening kén Sulasih. Dah. Ciri di Sulasih. Bet. Oh. Tai belek apa? Hyang Ratu. Nah, cening kén Sulasih. Nggih. Mapan Sang Hyang Narada suba sedinut dina jani langsung déwa berangkat ke Mercapada. Oke. Pang sing kasép dulu. Manten kasép. Sing Suprabo di lén-lén dulu. Nggih. Langsung jani majalan. Nggih. Ajak dulu tamu. Langsung jani berangkat dan dulu kita ini dulu dulu nah. Sareng. Cening kén Sulasih. Nggih. Nah, itu masih ajak Suprabo. Dulu tamu makanya si Suprabo. Dulu si. Cening kén Sulasih Suprabo. Itu masih. Nah, dulu tamu. Lén-lén dulu. Ajak adik dulu dulu. Nah, cening kén Sulasih tetap jalan. Ajak Suprabo. Dulu tamu mulu lagi. Eh, Ci, lu tadi apa mesti nyanyi jet Betara ni? Mau kalah dengan Sang Hyang Indra. Ini caranya pengadil cipok diolas tadi. Wah, jangan itu dari. Ada tuh dari selam gini. Mana cepok janinya? Ben mana kembali Ci tadi celeng kan. Bangkon nas boy. Kenapa gedé ci ini? Lo dari ini. Yo, selem. Patuh. Dedari temitesan raksasa. Pokoknya gambarnya mengasuh malu. Pang yoga melincer ping telung atas. Bangkon nas boy. Ci dadi dedari sing dadi nglawan-nglawan Sang Hyang Indra nah. Sing dadi nglawan? Ari wijil pun sira Sang Hyang Indra marwanten ing swarga loka. Woi, sing ada Sang Hyang Indra cara bencong gitu. Sing nglawan-nglawan gitu. Oh, sing dadi nglawan nih. Pas tuh cek nasi. Wih, keras. Oh, nanakku Widyodari bangkon semua jeneng. Tumben ni dewa ajak telung atak teko. Telung atak ni melincer. Celiu ji papat ni ngakuang. Pas tuh cek nasi. Nyén adané déwa ni, Ning? Sugra Ratu, singgih Betara, titiang Kin Sulasih ka Ratu. Betawang. Oh. Lho, Betawang lek-lek betakon ki. Astu sana, Ci. Lawan ni, Ci. Nyén adané déwa ni? Ané di bucu ni nyén adané déwa ni, Ning? Sané cén punika? Yang di sana. Sugra Ratu, singgih Betara, sané ring bucu punika adin tiang. Suprapa wastanipun, adin tiang nomor dua ipun. Nyén adané? Suprapa, Ratu. Adik ah. Déwa sing kema. Ampura Ratu, singgih Betara, titiang nénten purun ungkul-ungkul ngajeng singgih Betara. Titiang takut kapastut. Saja. Sing manapa sing. Supraba. Nggih, Supraba. Apa ni? Ané dini nyén adané ni? Nika taler adin titiang Ratu. Nomor telu ipun tu Nyoman Nila Tama tu. Inggih. Ini adik ah. Inggih, adin titiang ipun Ratu. Déwa. Nu ngoyong ditu, oh. Titiang kari, titiang kari niki ten purun, titiang dodoh, Ratu. Nah, nah, nah. Ini paling cenik nyén adané. Lah, adin titiang nomor empat ipun Ratu di Ketut Tunjung Biru tu. Oh, ini adané Ketut Tunjung Biru. Ah, dan ngentut tu. Lek boné dini. Ci ngentut, Ci. Tan. Seken. Seken ten boleh ngentut. Berarti yang, oh. Iya. Ajaan yang. Ada. Aduh. Lah dayan Sang Hyang Indra. Mapan Hyang Indra mireng I Arjuna matapa di Gunung Indrakila. Sané mangkin I Ratu ngutus titiang. Tedun mrika ka Mercapada ngota tapan Ida Sang Arjuna. Ya sapunika. Pas. Inggih, patut, Ratu. Kok tawang ning? Inggih, titiang malunan dadi Betara, Ratu. Aduh. Nyangat-nyangatang sing manapa. Men jani déwa kema. Titiang ngiring, titiang ngiring, Ratu. Ajak ya I Supraba. Ajak ya I Nilotama Tunjung Biru, ajak konyang kema. Sami adin-adin titiang ngiring, Ratu, buka telung atak ipun ngiring, titiang tanggung jawab, Ratu. Déwa tanggung jawab. Inggih, patut, Ratu. Kéné nih. Kenapi, Ratu? Pang cara dedariné dunian to. Bén kema, bén mai, bén mai, bén melincar gitu. Sugra Ratu, singgih Betara, titiang tan purun ungkul-ungkul ring ajeng singgih Betara, titiang takut kapastut. Tuh, ke petang. Wari wau mangkana dateng pun sira Sang Hyang Narada. Aduh, sira rauh niki, Ratu? Sang Hyang Narada rauh ci nyerep. Aduh, ampura napi nyerep. Aduh, singgih Betara, Ida Sang Hyang Narada nak wau sampun nge-WA titiang, aduh. Sang Hyang Narada pun ngelah HP. Iya, sampun tuh, Samsung tuh. Hebat. Maju Sang Hyang Narada. Inggih, patut, aduh. Nak sing ngidang mai kéngkén. Ida tan prasida rauh, Ida keni sungkan, aduh. Sang Hyang Narada gelem. Patut. Tumbén ada Betara gelem. Ida Betara, Sang Hyang Narada sungkan mencret. Waduh. Bola lén kén jangér itu nih. Sang Hyang Narada sing nyidang rauh. Dari nyongkok kén. Yan mangkana mamuit. Adi ngamul Sang Hyang Narada, Betara Indra, Adi. Ci mula pait megilit bén cié. Cang dadi dedari melincer nyanan sun nigel opname poloning. Ci nyongkok kén dadi dedari tai belék. Saja nih gitu awak jak dua kan kang wah kayak ini bedi-bedi jeman aja nih kena caranya kena jodoh kali ngaé apa dan sendratari. Man? Timpal alih. Ayo. Timpal kau pada ajak bén ini ngadu dari dedari aduh gitu. Ada wali penyeruan. Benar. Ayo, lamun kéto ngalih timpal. Timpal. Ayo. Jalan jani ngalih timpal pang ada ajak dini ngelanturang rayangan. Woi, mari timpal, timpal, jangan kencang, aduh, ayo. Oh. Mugi-mugi jero bendésa 5 tahun ke depan dados kan perwakilan daerah. Dadong pacang sinamuk pacang nyoblos kaya punika ampun mriki. Ampun dadi sareng sami. Ampun ya sareng sami. Ayo, ayo, Nang. Cuk, ini, dia pakai cuk. Aing gua gelang. Ada. Colok. Jangan sih orang dadong lah. Oh, repot dadong lah, gelang dadong, kengken sih kang ini minta tak boleh. Aing. Tawang ci dedak ci nih. Ya Allah. Semangat, semangat. Pokoknya semangat, toleh nak tua nih, toleh nak nasi yang uyang. Petis kamang-kamang nih, tensi rendah apa bahasa alayah nih. JMW untuk Bali, JMW. Untuk Bali, nah, kesempatan yang paling berharga untuk kita mempunyai seorang perwakilan daerah. Wah.